Huria na hinolonga di bagasa tu hatta Yesus Kristus tapasadaru hatta martangya kita. Dame ni debata na sumurung sian salu roha ima mangaramoti ate-ate dok pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Damang dainang hatani debata nagabijamita na mangulu dihita di apala partikianon dienek maisan buku epagilium di si Yohanes bidu 10 mamuka maisan sada masoho sa tua 10 tapayut ihuk ma omahatani Tuhan na tutu si tutudu na hudokon tuhamu manang ise na sobongo siap pitu lahu tubara ni biru-biru na majak siadala na asing lahu bongot panako doi jela pamangus alay na bongot siad pitui ido si parmaha biru-birui ukapon ni si jaga pitui ma di ibana jela dibigi akka biru-biru do suarana jela di jodo akka biru-biruna di guarnabe laho manugios satu balian. Ya dung di paruar sudi na di ibana. Saya di joluna sida ma ibana mardalan. Gabe dihutun akka biru-biru ma ibana. Ay ditadda do suarana. Aladang oluna sida manghutun tuna asik. Nama porus do na sida midai. Aydang ditadda na sida goar na asingi. Asa dia tahun Yesus pehata upama odeng tu na sida. Dang diboto na sida lapatan ni nadidok nai tu na sida. Dungi didok Yesus mamuse tu na sida. Na tutu si tutu na hudokon tu hamuna. Audo pitu na tu biru-birui. Salu akan na majuluani au panakkodoi jela pamangus alay dang ditangion akka biru-biru nasida au do pitui palua do ganup na bongot sienau na la bongot jala lau ruar ma ibana dapota jappala anggo panakko hola manakoi maneati jala mangagodo ubay naro ale angguau asa adong hanguluan dinasida pola marlobi-lobi dinasida ubahen naro ido yang usaha huria na inolonga di bagasa tuhat de Jesus Kristus Totu adondo padohan halak batak na madok sisugudo madok na toho. Jela memang odo penamasa di bagasan parunglot ta si sonayo. Ala di padohanima gabe gudang do jolma mabiar pasahaton na toho di bagasan parunglot. Ala na mabiar dihasugohon. Gabi ubiaran ibana dihasugo jolma. Naso adong maripola di bagasan parngulonna. Daripada mabiar tu dibata na mangalaihon hanguluat tu ibana. Damang dainang na inolonga di bagasan tuat na Yesus Kristus. Di bagasan hata di debata na mamakuling hita di apala partikianon di patu-patuhan Yesus dosa da upama pasingoton halak parisi do akka si boto surat na makasugohon ibana alanadang sudi parisi do si boto surat na makasugohon Yesus adong no piga-piga na satulog songo si Nikodemus do akala na asih
Ale upama na patuan Yesus son. Na marbosir mai molo tajah di biduna pasyaho. Di siala na di pamalum Tuhan Yesus sahalak na mapito. Di hasugoh na torop ibana. Ulaw na dinggado na di pasak Yesus. Jela sokon hata bata sinagkaninga si sugo do nama banadinggan, nama do nadinggan. Jela padohan man upama na di ba Jesus pesa sitong na. Gabi odo mabanhala parisi akan nama kasugo ni bana do si boto surat. Lamar si gorgor sugo ni rohana sida, lam tarimas na sida mamereng Yesus. Alay ahadona di pasa Yesus di bagasan hata ni Tuhan tu hita. Dotua kau humaliang na di hati hay. Na perjolo di patudos Yesus do pangajarionon taringo na masa nasomal na diida ni akanatorok na adong di humaliang dinasida. Taringo parmahan do akabiru-biru. Parngolo di bangsoy doi. Parngolo dia ka Yahudi doy. Ima parngolo na parmahan. Alenima di Tuhan Yesus marhite hitu pamao naon. Di Yesus doy madisi. Na tutudo na hudokon tuhamu. Manangise na subong siya pitu laho tubara ni biru-biru. Na majak siya dalan na asing. Laho bong panak kodoi jela pamanus. Memang konteksnya pada saat itu, kalau dia seorang gembala, manang parmahan, dan mungkin ibana masuk tu kadang ni biru-biruna, sian jedila, manang sen tempat na asik. Alai anggo parmahan nasito ibana, masuk ibana sepitu, imana di Tuhan Yesus Kristus. Baka sa sitong na damang dainang. Adong dua hal na paling diodol Tuhan Yesus di baga sa pangajaran. Na parjolo may taringot na di patudus Yesus do dirina jala ido na sitong. Ibana do pitui sadir. Ibana do pitui asa bong jolmai tuharajan di debata. Dan ado pitu na asing nagabi aksesnya ka jelmai asasah imah tu debata. Yesus no parhiten di debata. Alana Yesus no pitui na mga dalan marhite-hite holong ni rohana. Marhite-hite na di siya ibana direna. Asasaluhut na akabiru-biru non imah kita akan nama dosa akan ditobus debata marhite Yesus Kristus. Asa gabe bongot di tatua raja ni debata ikut tahap porse Tuhan Yesus yang Nasaroa do pikiran darong dalan na manginang molo ha porse tay dangol sisilon gabe di palos sita gabe partor da raja ni debata ale ha porse na polit ha porse na marsitu maka porse Tuhan Yesus Kristus. Idu gabe dalatna masuk tu raja ni debata. Gimana perjuangan? Na paduahon di patudos Yesus do dirinya adalah idu nasitong. Ya Yesus parmahan nasitong. Di hati hai raga maka parmahan. Adono parmahan na sigararon. Adono parmahan na mangului parut Tuhan do kalanasi. Ale anggo Yesus parmahan nasitong. Na manada salut naka biru-biru na manada salut naka sisyana jala ala nang dipermahani Yesus sita marhite-hite holong ni rohana gabe tatad dama Yesus alin namang day nang ragap do diportibion aka pangajarion ado nama dokon pangajarion molo gudak ko marsileo leho dapok muhaluao
Adon na madokon pangajarion molo gudak ko imamangalan na kapilian idoy mana terpasu-pasu. Ragam do pe mangina. Alay asagabi partohap pita tu harajan ni di bata. Iko tatad dado isi namar parmahani hita. Namar parmahani parngolwota. Ima Jesus Kristus. Imana do parmahana sitok nama na dangoluta ala na ditadebana do ngoluton na dosa dipilih ibana do dirina aso nang mahago hita dang dilulima na kaparutunga tu hita ala dipilih ibana dirina asa gabe partuhap bita di holong di debata jalatakas matatus ala nunga dipilih Jesus Kristus do dirina gabe parmahat di bagas ngoluta. Tatad da ibana taolo ibana siya nasa roha do pikrata. Siya nasa gugota, siya nasa nadong dihita. Alay mulo dihata di Tuhan memang. Dus disong kita. Gudang do memang naso na porsela. Baka mulo tauduti maturpukon. Aron do na madokon. Na masuk di masibulis tiba. Alay do na madok kumusena buhado na masuk sibulis. Budi pamalu mi mana mapitu. Akau mana terjadi di hati saya. Yale jama sesunari pegudang do pesokon. Sama kapor si Yesus. To kelenas. Tapi yang terpenting sekarang Bapak Ibu bukan mempertanyakan iman orang lain. Jangan engkau mempertanyakan iman orang lain. Yang harus kau pertanyakan di dalam kehidupanmu bagaimana imanmu kepada Tuhan. Apakah engkau percaya sepenuhnya bahwa Dia adalah yang menyelamatkan hidupmu atau tidak? Masing-masing punya pertanggungjawaban di dalam imannya kepada Tuhan. Lagu udah kita sebenarnya sibuk kita memikir haporsa di jelma. Memikir haporsa dia kadoa. Alai merhite-hite hatan itu Tuhan udah mangdeina. Di pai waktu kita. Haporsa maka porse Tuhan Yesus nagai parmaha di bagasan parnglota inu rasito. Jela ahmad ko dapot tamu senang ngolo nung ngata haporsa Yesus Kristus. Obar tuwa jahan diturupu ko didok malas ni roha. Allah dijaga di bata. Satu kepastian na didok di Tuhan Yesus Kristus tu hita. Di bagasan ayat na apa 10 honi tu masa takas tu di sidok. Ubahin naro au alai anggo au asa adong do hangolua dia dinasida pola marlobilo. Di parmahani Yesus sita roi bana tu portibion ditobus sita asa adong do hangolua dihita jela asa marlubi-lubi di bagasan holong ni roha. Lapatanna asa guk do basa-basa ni dibata di bagasan ngoluta jela gabi parto hapita di harajau ni dibata. Amin martanya kita. Moliate mau sobar rohanami tuho Tuhan disude dengan dibasam doa sini roham. Nunga taruli hami di baikko marhite hiti hatam. Paluasa tamu padugun haporsion nami. Asa totok kami manadaho di bagasan ngulu nami. Suang-songoni di bagasan akaulun nami sigaro pare. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas masih ita damang daina. Salam sehat Tuhan masuk-masuk.